Chaku se kotorma khe phalo. Ma. গাউরি নহ'ব। নহ'ব না? কঠা চঠা কাটিব পাৰিব। নাই, আদি একো ডাঙৰ ডাঙৰ আদি আছে নহয়। Finally, nainai de. গাঁও কৰিলে কি মানুহ কাটিব লাগে না? Ba. Omo rok bejal tongo raisi. Oroni campus hwnkhe omo. Oro wngkha tongo ATM, oro tongo bisingo ATM. Omo Messi ni hospital ni campus yang khe highway ayang ni chwng phaio, India ni phaio, hinkhe oro hapaio, oro hamani pore tarpore yang khe chini hotel chwng yang ni phaio India ni hinkhe chini yang no highway hinkhe yang. Omo hwnkhe okologni background, o hospital ni onek naithok jaga nainai de. Onek naithok, mane Nepal ni joto borok no sao o hospital no ek number hwnwi, nainai de no net o search khai mannai. Hospital ni mung hwnkhe Messi Eye Hospital. Omo district hwnkhe Jhapa district. Jhapa district hwnkhe sai manai. Hwnkhe tai yang ukologo opposite side o kaisa tongo hospital. O hospital ni mung hwnkhe Messi Netralaya Hospital. Obo khe onek kwcham kha, haiphano borok oro thang paiya. Nainai de bwswk jaga naithok, onek naithok jaga se. Hello, jotono phung kaham. Je ang nobai kaisa kok share khaina phaimani, tamni hinkhe chwng je Tripura ni Nepal o phainani thangkha, hinkhe bike khe phainani nang, abo kaisa experience ani. Puila o chwng Monu ni chwng phaikha Kumarghat station. Kumarghat station already chwng Kanchenjunga phungni 10:30 ni siming kakha. Kagwi chwng Lumding kisa rest khaio, Lumding, Guwahati, aboni pore direct Jalpaiguri sokphaikha. Jalpaiguri ni simi chwng train ni nokhorkha. Chwng third AC o kao 1850 rupees train ni price hwnkhe. Hwnkhe train khe Kanchenjunga. Bo direct Sabroom ni siming direct Sealdah jora thango train. Hwnkhe chwng Jalpaiguri to direct ongo sokphaikha Nepal border. Reserve nakha chwng 900 bai auto kaisa nakha chwng five. Auto kaisa nai chwng Nepal border nokhorkha, Nepal border nokhormani pore oro kaisa Nepal border o tom tom kaisa nawi 20 rupees khe gate pass khai rw, kaisa 20 rupees tom tom o. Hinkhe chwng gate pass wngna kha, gate pass wngnani khe tam tam nang, ek number hinkhe Aadhaar card, dui number hinkhe voter ID card. Specially bisi naio borok voter ID card, kuno passport o nangya, ekdom normal se. Ekdom orni gateman rok bo, border ni gateman police rok bo belai khe borok kaham, mane borok no sai bujugwi rwo, jobordosti buino kebono khaina thangya borok. Obono kaisa ani experience, eke chwng yango par wngkha, India ni direct Nepal border happaikha, hinkhe Nepal border hapmani loge loge Nepal police bo check khaio. Nepal police check khaimani pore bai je chwng gari kakha, gari kamani pore tai kunu khaiya, borok thangnai swngo. Hinkhe chwng direct oroni siming, border ni siming direct chwng oro Messi Eye Hospital o phaikha, mokolni hospital o direct, bwswk nakha, nakha oroni siming. Hinkhe oro 900 taka, oro 700. Hinkhe 900 taka, oro 700. Hinkhe 1600 taka sopaio. Aswkno oroni phainani aswk rang rok thangya. Train o bo aswk kunu problem kwrwi. O Kanchenjunga chanani nwngnani khub special. Hinkhe Nepal hamani loge loge kaisa network chini India ni network thangwi phaikha. Indian network thang paikha, mane Indian net hinkhe kamse choliliya. Chini India border bai Nepal o prai 300 meter rok cholio net, aboni pore hinkhe tai net choliliya. Hinkhe chwng tabuk sim lanani dorkar, haiphano chwng jekunu jaga thang wifi free mano, kunu problem kwrwi. Hospital thangbo wifi, hotel o tongbo wifi mano, kunu problem kwrwi. Hinkhe tai kaisa hai se, kebo kebo bui sao Nepal hapkha matro currency change khaina nangnai. Actually, rang change khaina nangya, India ni rang no Nepal o cholio, onek kaham se. Hinkhe Nepal o to crime rok bo swk kwrwi, Nepal o crime onek good, crime kwrwi. Hinkhe tei kaisa, jara drink khaina, smoking khaina ni bagwi khe subida. Jotto hotel o thangdi, jotto hotel o thangdi, chuwak manai. Kwchak, beer, everything chuwak manai. But oro police rokni kunu wngo kwrwi. Ang horni 10 tani pore hinkhe tai dogan on khai ma tongya. Chuwak kephek bo lama manjak nangya. Manjak khe mane onek bejal wngo. Omono kaisa ang belai khe hamjakha, belai khe hamjakha Nepal o phaiwi, belai khe tongthokha. Hinkhe weather ni kok sachinai, weather to bisi kolom ya, satung tongo phiyaba. Haiphano thanda wngwi tongo, sorry, nobar thanda, ekdom nobar khe thanda phai tongo. Kobo kolom ya, kobo kwchang ya, horo khe kwchang kwchango. Hinkhe tabuk khe kisa watwi phai tongo, nukna khna. Obono ang nogo share khaina phaimani. Hinkhe tei kisa request noni thani, chini kwkhwi baby Tripura, sorry, tini Sunday bini operation wngnai. Rang bwswk thangna saimaya, but rang kwbang thangnai. Obono ang nono request khaio, bini bagwi je mantwi kisa prayer khaidi, jakte hamna tei. Hinkhe nok rang puisa bai chubanai muchungwi tong haiba chubai manai bono rang. Hinkhe borokno account number ri rwnai ang video screen o. Bini bagwi jeswk mansak prayer khai khe belai khe chanai. Omono ani experience, nok jodi Tripura to Nepal phaina thangkha khe, India ni Nepal phaina thangkha, ani video nai naidi, ang thangphuru video khamnai, phaiphuru o video pura clip khai, pura khai maliya, sorry nakardi. Hinkhe aswkno ani experience, sim rokbo nana nangya, wifi cholio, jodi nwng nana thangkha khe nai mano. Hinkhe dai chwngto chaku seng rok chini ang bisi use khai maya, but oro use khai mano, permission tongo, boni memo card tongkha hinkhe. Obono hinkhe nok tei twma experience swngna muchung swngwi manai, but ang Nepal o Kathmandu rok thangna muchungjak, Pokhara thangna muchungjak, haiphano ani somoi maliya, oro chini bemar rok tongo hinkhe. Obono ani experience noni thani share khaimani. Hinkhe nok swngna muchung kha comment twi swngdi, tamo swngna muchung. Hinkhe nono tabuk kisa background phunuknai o hospital ni. Tata. De, omo wngkha Mercy Eyes Hospital. Onek naithok jaga. Ang lai saijak hai belai khe naithok jaga hospital phai hinkhe. Ironi je clean. Clean hinkhe onek clean. Ekdom pura clean khe tongo. Harpik rok aswk kwrwi. Tamo hinkhe harpik rok aswk kwrwi, sudu holong holong bango, holong bango. Jera thang mane watwi tongo, watwi phaio phiyaba, haiphano harpik niya, tangwi holong kwbang. No nugwi mankha na? Bwswk khe naithok yang background rogo, hinkhe ang biskango teibo phunuk mano nongno. Norok nai naidi. Hinkhe ayang ang teibo thai phunuknai nongno. Ayang teibo phunuk mano, haiphano yang, ayang biskang to phunukjak. Hinkhe ayang phunuknai nongno tabuk. Omo khe kisa kwchal tongwi ang nono phunukmani, pore phano nok phaikha hinkhe problem wnglak tei hinwi. Hinkhe nai naidi. Hinkhe ang pura beraijaknai jaga rok swnamjak tongo borokni part hai khe. O hospital no nugwi mankha na. Oro hinkhe o room o hinkhe jara operation khainai rok, operation khai paikha hinkhe oro no tonwi rwo borokno. Hinkhe omo hinkhe main o jaga o no ticket counter o joto tongo. Nai naidi. Hinkhe yang hinkhe main road highway. Yang khe highway. Nai naidi bwswk jati naithok. Ekdom clean khe tongo borok hospital. Bising rok hinkhe video khainani mane permission mane rijak ya. Sao borok video khaina khai mano, haiphano room room ta khaidi hino. Hinkhe oro haino bisingo achugwi video khai ta hwnwi bai hinkhe khailiya. Je ani experience nok bai share khaikha omono. Omo hinkhe chini hotel orono tongo, obo dui tala tin, dam kom kom se oro 500 rok se, dui tala o aram khe bindas khai tongmano. Joto tongo wifi rok bo free, hinkhe oro bisingo hotel. Hinkhe oro mai mui chanani bo pura oro mano borok. Orono chana bo tongo, nwngna tongo joto hotel bisingo no. Hotel ni oro dogan rok tongo, hinkhe obo khe chini brother dogan malik, hotel malik bo oro joto borok gamsi bo onek, hinkhe omo Tripura ni phaijak. Hinkhe hotel o chwng khe mai chalai laio, daily daily hotel o chalai laio chwng. Hinkhe saka o room phunuknai. Hinkhe chwng room kisa phunuknai nongno. Hinkhe tabuk khe hotel bising hamnai. Omo hotel bising phunuknai kisa. Chini room phunuknai nongno. Nai naidi. Haro tong hospital no horo direct. Room o phai tong phaidi. Hwnkhe phaidi takhe chini room o nailainai. Omo hwnkhe chini room. Finally sokpaikha. Omo khe chini room. Hwnkhe aroni gunda rok system. Hwnkhe 500 room. Hwnkhe bathroom rok phunukgani kisa. Bathroom rok bo clean se, motamoti twi rok pura fresh se. Hwnkhe finally paikha, nono je ang experience share khaina thangmani khaikha. Hwnkhe thangmani bahai khe wngnai ang nono phunukgano. Tata, tini bagwi chwng.